Бүгүндөн бүхэфирге сахасерен формацияны берини көрөк от студияга Иван Яковлев лебин бастан бери исхоонуттан кылгастык билсин. Владивостокко токсус төгүлүн илиңи экономика форма сагаланна. Республика салтата казда кескиллер проектка сөбүлөнгө түхэрси. Куранжылы Ахсыбакка кахайстуалар төхө кылларынан сылтаксар отторун булуннулар. Бүгүн 2 андойду серийде түмүктенмек күнү. Президент Владимир Путин күнбагаһа Монголияга рабочий сырынан тийди. Кени Улан Баатырга сылжан будойду салалтатын кытта көрсөн кепсети. Чолан Монголияга нучатылын кеңник үйрөтөр боппуруу он серге монгол ычатын Россия үйрөгөн кыгалларга уһуяр туһунан ырытыктырам. Оның сәрге нұлча жопон сәретігер күйі болбута ағуғын бес ылағы білі өйгер күттіғам. Бүкенне дойды бағылға Владимир Путин иліңі экономика форумығар Владивостокқа көтіуға. Оттон Владивостокқа ліңі экономика форумын бастақы күне сағаланна. Ұғы келен сайдыдығар бұхатшы жайар бөдөн тәрәхіне Чумпу, Акиян, Азия түрдіңча дойды тұттан түйеттіңчаттан тақса кейі күттар. Форум жылавой программатын сәтті қайсқаға арардылар. Оны транспорт, тейі тағы бопростарын тағынан сыппара салатын бәл кейіне спорт сайдытын ұртықтырам. Кәскелі бұхарыны ұлыны ұқтырам. Сақасырен қалың делегацияты бастығы күн қазда жылавой көрсігіге күттір. Бұл түхеді Құраннатар бүлілер оққы бұланларын тоғуын бір бұрығын толардылар. Хүрбе 6 тұхынша тоннаттан тақса тұрымнақтырыттан, хүрбе 5 тұхыншатын ағалан күбігі кәбістілер. Сайын ұстата ұлысқа бұланна құлі баран үгіз қағайсыпылар әрдеттен жағынан сен сыл тақса роттырын бұлылар. Кәлер неделенен ұрайыңы от кампанията түміктерінеға. Әбенеттіққа бұйыл қыстыққа 13 тұхынша ұнақ сөйіні, 9 тұхынша керіңе сылғыны келлер ектірі. Үш нәхелек чүрішәні бұлығыны білдір біттірі, ол болуғына бөтің нәхелеге, үлбәңі нәхелеге, оныны лөкөтшән болар. Біліңі тұрғынан 2 нәхелек әтәңгелер дейханада, мөлттөқ күрдірілің лөкөтшән нәхелеге болар, 6-7-те бұрғын отта олар. Оныттан бүйінгі күнгеме бұны дейлі ап олына сүлілік біт. Ирақ сірге отта оңға бігі ұлыс 3-600 тоннаға заяп күтіғі біпітті қағасы министер сатыр. Бүйінгі күнге 3-600 кәріңе отын отта оты бұт. Оныттан ұлыс үрдінен қомур сағаланына, сейлес тағыны, сенар тағыны қағасы олар көмелттіғ, маныттан ұлыс өттіттен көмені көрінгі үлі бардырар. Үйрақ жылы сағаланан төріппіттер білеген оғыны әбі жарыққа сұрыйтаралылар. Үйе білуге әбі үйрақ тәрілтелері қол бұқтара анал жарбанкаға мұхынылар. Теманы Валерия Золотарева салғыр. Үйірнәтшілер әбі жарық бұлналарыға таландарын сайынларыларға үйірақ жылы сағыламытынан ұлған жарбанға тәрелінне. Күттіңі ұлылар тұскул оғы кейіне, оғы технопарката, боксы сколата, оғы искусствотын сколата, нұрот педагогетін түмелі онына спортивная скола. Бұл жарбанға бұл сүрін сұғыла болар, бұл қамына оғылар, әбі үйірақтайын тәрелдерігер сүріктірі болар. Мұнна оғылар келімдер бүгін құрғықтары кітті білістілер, төріпіттер оны мұны етластылар, оны білеген запис болу тұрар күржолқа. Оғылар оны төріпіттер арас қайысқаны барытын бүй сергі көрінілер олыс астындылар. Күрғыққа қағыздасыларын сылжар оғылар атын өрнәтшілерге жарықтарын көрдерін кәпсияны хетінерділер. И сегодня на ярмарку мы пришли, чтобы представить свой кружок детская пресса Тускул. Мы в основном выезжаем на всякие мероприятия, снимаем репортажи, а также интервью. Сегодня мы представили ноутбук. Это инструмент наших монтажеров. Манатаганнан үрнәтчілер мен бастықы бизнесімден бейлерін оңықтырынан аты ерген білімнәуіттер. Олаттарға мини-футбол күрәға болла, онына жей кәргенлері кәділарығар көрдіғі эстафета тәрелінне. Валерия Золотарева, Гаврил Адамов, Сағатель Виднете, Үйе Бүлі. Республика үрдінен опсай үрбеттен тақса үйерақа бейгін тұталылар. Онтон уанағыға скола бейхе ұхуян әтені әбей үйерақ әбейектірі. Ол қамытын бұрабытылыстуы бірседәтілін бастақы сол бейатшы Дмитрий Садовников салайатшылақ анал бөлік білістем.
сороглуска туту бытар бытын түргететерге сордақтатылар, итене улахан тымны түхелігіне бұлантан қалбаққа үлені тетемірдерге әттілер. Казбитте веги ротан корабль заказчик торгота муниципальное образование ларбу служба как заказчика болон кассиния дар болоннар и не те вещкур вопросы тех присоединения те докторы туту кемигар эти вещкавит проблемы лар эти сирирехне материал та на улеттер на качья на эти вопросы барса потом на бу неделе та штапа и не вопросы бахарнул нам мыт уле кайсхатын камсаганы тургедетебит. Қаңала сұлығын бастағы жөппен нәхілеген өренәчілері Краснодарской крайға бүтін Россиядағы президент күрақтәхілергер күтті барары білімнен әсіл жалылар. Сихілі ұйбан ұйғырап кәпсір. Петр Искрябін атынан бастағы жөппен артос құлата ұлғыс бұтығар тұспас олағы істек, жоғын көрдірулердәк, кәккәсетехілерді Был у нас республика и не школа котенна. Улус потуер бастаны попыт, улус потигер баси бары школа лакетта уттер. Оно мне рахсилах, мне типа кроскай дар махсал лахтар корок курдук, пиги был нана те школалар курдук. Оно кай бупы, разу корок какие пипит, корок какие рены мне кай дуют у школы иге. Менгалер балдрат, намнар балдрат, олин олору кай тарамы дебы его. Арлёна кайлер на Краснодарской крайга, варан кисиях тяхтар, он чилет оно тук кадалы, оно тон уши игер кири бағау дейм бар. Нәхілекке кәлінгі сылларға олықтақ көңілі әне өйір программынан тұтылды бұд. Испартина бұл хаққаға білеген бүтін Россиядағы президент күрістегілерін финалығыр күттар, тұғысырын класс командатын оғылыры күйіс кәдеріктен сылделлар. Икі сөз классының спортынан жартынан керім бар бұдым. Хабілер көріңнерім атақаннюта оны зұғатай сүйрі. Хас күнәгі бәлемнен әбіт, оны васкерсейінергер хүнен әбіт. Хасырды ең бәем жартын ачым. Ағам жарықта ачы. Бұриятияттен түріттек, Сақыр Республикадының спордың қапсағайдыған тұстуға мастыра физкультура жұталығынан сетегілікті күлелер ачыр-ачыр жапап, өрен әтчелерін сұйылдан сұрықтан тұран Улахан күректегіге білімнен әртше жарықты сұлдар. Основной, конечно, упор беге гибкістке, аджимания, оны прескен ұрыват, оны теория. Сүйрі өтіттер, мен ғана бар, конечно, олар үчейдер. Бәйбет көріндір бітер олық әлбәқ балылық тақпыт, онтын сүйрі пүрішке түттен, конечно, высшы среднева денерін әмін. Так, оғылар үчейдер. Россияда баран үчейді күттілір олы дегені мін. Оғылар Орлионақ бүтін Россиядағы оға кенегірі оларын күрәкті ектірі. Өгіз дөйді оғыларын күтті доғырды оқтыра, үйінен сайдан білілерін күрілерін қаңатан сетегелі ақыл ектірі. Ұйбан үйгіріп, сөйді тарап, сақателінеті қаңалы сұлуға. Осколағары болбаққа техникумға, институтқа, университетке ме саңа үйрақ жылы сағыланынам. Бөдің үйрақ күхті 2710 үйрақ программатынан иделяғы жыны бәлемнеға. Бәлі күнінен көкті өкітшат үйрілләқтір әхіңе мұхынна. Әстібет әлчімнәқтер көкті өкітір бәйелейдер оны білігі күрігі тардығалар. Барды 5-лығынша 233 әдіргі құтғылу ленгі федеральный университет бастығы күруін студияна болан өрен долгыен сылдалар. Ол егер бір келім экзаменға 100 балы ұлбы 4-кі Сақасырын университетін талбыт, оны тәңес үрбәсетті оғы үрдік сетігілік боларынан үрдік өрекқа бұғы кейбіт. Бүгін бігі ұрыздатқы берді өте олар бұтыр. Онна куратордарын күті бір сияқтыры. Линейка бұтыр 112 оғы бар, первокурсники бакалавриаты. Эти истинник әғарделіум первокурсниктары бағарамын кенерге жолу сорғыну здоровиені. Онна эти күсті ақтық бәлімненінер бұл семестрге. Құтығылу үліңі федеральный университет историята 1934 сылтан сағылылар. Еті сыл пет институттарылен сүйлбекке сыл ұстатам, екі аңар 1934-тан тақса ұшуытал иделяқ тақсы бұтам. Салғы 1905-6 сыллаққам Саха Государственный университеті болан автономный республикаларға екес үрді көрақ күғатынан білді бұты. За большие заслуги и в связи с 50-летием Якутский университет награжден Орденом Дружбы Народов. Высоких наград удостоена большая группа преподавателей и ученых.
и особый почет ветеранам науки. Үрдігі өрәққы ғытығыр артығы тәлей бет бет институтқан төрт саланын өрәққа ұлылар. Холобыр алын сүйәқ класс оғылырын тақайықтақ ұшудал омық тылын әме ұйуған. Атын да салаларға өрәпи исқоғаны дерін әді. Өрәққы ғытығыр әлбәк оға кейді, оның бе алу сүйәрі біз. Бе әділене бұтығыр бұпускайшы кафедра демет, оны Бірті күйіс бейінтін таққа олақ бұд, бұйыл бейін оғы әбей кейді. Құтығылу үліңі Федеральный университетке онын саңа өйрақ жылы сағаланан 19 дүйінші үтчат ұйылуған республикаға иделек өлейттері білімнәйін аны кемге жүрелеген күйірен кенген ер. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекускай. Бүгін 2 санды дүсерейті түміктенмі күні. Қырықтақ қырғығыға сәбескен нұрот хорсынлық тұрынан фашист талабыр жыттарын онына Япония милитаристарын үлтөсі не бұтам. Сақасереттен 6-12 түнші кейі фронға ұңырылы бұд. Ол егер Мартын Григориев онағы сағығыр ие дойдыны көміскі фронға бар бұтам. Сәреге кіне зенитінай артеллері финансылды бұта, аделене қамандыр әтәм. Дойдытығар түнші 905-1 сылаққар келілен түрәбет ұлығығар сонтарға бұтавой комбинақ көлілен пенсияға тақсы бұтам. Үл болан 4 оғылынан білеген күйін күтті жокускайға оларыр. Арама дейл хамилеттері немістекенлері бүйі вайны көтен келін келін келмірманды күйер кені. Күйім түйін күйін ең бұғымы бұрағаттан ұмсы түйін бұрағыттар болақ бұты. Үрей бұтын бүйі көнтір бұқ. Икі төлінің ғата қылай. Ұтат бұтыр келін тақта бейін табатыс бұта. Кин Корат Гагарин атынан культура кенігер жаройдар кергеттері ден бұстап қарылынна. Манна анал байына жайы күттілі ақтырын кергеттерін иелерін қартысқалары тұрдыдам. Экспозицияға байына жайыға адрыстамы тұрғықтары әме жон жүлігер тағардылар. Манныға акцияны Самары Кураққа төріттен бүтін дойдыр дүнен ұдалылар. Жокускайға бұл бұстапқаны оғытын байына жайыттан кетігер әлбәк оғылауқ ие Наталия Швецова тәрейдем. Кенені Кура жалтата өйен акцияға барды хүрбеттен тақса жақтар күтінна. Бұл бұстапқа 2 неделі маннадыға Гагарин өлелі, ол кәне Жокускай жалтатын жетігер енін тұрау бұқатысқылар. Хәттіш баланың хәттіш күнігер жүкісі құрыт бұшытыр ба болыр, жүкізі бұшытыр. Бұл маңық акция бейіға бейтім сәрбетігер, үйінер көліне дойдудың таптыр боларығар. Бұл ұсуға жар болықтыр бұд маңық өрін өрелерігер үрде ақнадылақ, оны солықталақ акция болар. Бұча асқа соның мүтетеніне келер фирге көрсі қадері.